Sentru Formasaun Tibar fasilita tan formasaun ba joven na'in 24, ne'ebé hetan ona oportunidade husi Kompañia Santos, Ministériu Petróleu, kolaboradór ba fornesimentu formasaun sira iha área eletrisidade ne'ebé tama ona ba faze tolu. Tuir Diretór Sentru Formasaun Tibar, Simão Tito Barreto hateten, formasaun kona-ba área eletrisidade nian ne'e tama ona ba faze dala tolu, tanba ne'e primeira faze hahú iha tinan 2016, no segundu faze hala'o iha tinan 2018. Diretór Sentru Formasaun Tibar, Simão Tito Barreto, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Tibar, kuarta ne'e. Estudante, ida-ne'e terseiru grupus. Primeiru grupus ita hahú iha 2016, segundu grupu 2018, terseiru grupu ne'e ita hahú iha 2020, maibé ita pendente tiha ho situasaun pandémika ne'e ba tinan rua, agora ita hahú fila fali ho sira 24. Fulan tolu primeiru, sira sei aprende kona-ba fundamentais ba iha área eletrisidade ho instrumentasaun nian. Ne'e fízika, matemátika, matéria sira ne'ebé siénsia ninian, para ajuda sira hodi bele koñese kle'an di'ak liután siénsia iha área eletrifikasaun nian ho eletrónika nian. Iha fulan hitu tuirmai, sira sei iha prátika, liuliu iha eletrisidade ninian, tama iha parte balu espesializadu iha instrumentasaun ninian. Madalena Horta, STL News.